ng lambok ni hatami ito, tarpangan roh haki marnidaho. Dohot parang ini, tudos do tunay nagi. Ho naman dia. Holo kita itu, dan namu badang namu sebe, ola kodona tarpangan roh haki. Hodo hasia, ditodo damang dai nangi, iko kodo gabe sabut helanai. Ito hasia, satu masuk serohan itu ya. Musmoham tu auda hasia, hola cosa sadaho di roh haki itu. Hodo dia, Songoni nangau tuho, ratu dorong tu toruan kita nadua. holo kita itu, dang namu badang namu sebe, hola corona tarpangan roh haki. Hodo hasian, ditodo damang dai nangi, iko kodo gabe saut helanai. Ito hasia, satu masuk serohan itu ya. Musmoham tu auda hasia, hola cosa sadaho di roh haki itu. Hodo dia, Songoni nangau tuho, ratu dorong tu toruan kita nadua. Ito hasia, satu masuk serohan itu ya. Musmoham tu auda hasia, hola cosa sadaho di roh haki itu. Hodo dia, Songoni nangau tuho, ratu dorong tu toruan kita nadua. Hodo dia, Songoni nangau tuho, ratu dorong tu toruan kita nadua. Kini saat yang terindah kita berdua, Tuhan satukan kita dalam kasih-Nya yang indah.
kita berjanji di hadapannya, memasuki mahligai cinta atas kasih-Nya. Indah, indahnya hidup ini, Cinta yang Tuhan berikan pada kita berdua. Indah, indahnya hidup ini, bersama Tuhan selalu menggapai hari esok. kehidupanku. Jadi Tuhan tiba saja ubah nama abang saya di dua bidang oleh Tuhan akan dipotong oleh Tuhan dengan kain patok kami dan di sana mereka situ orang untuk mereka itu orang dari kapan dia menanggap ada Tuhan nama abang saya di dua bidang akan dipotong oleh Tuhan di dalam nama tangan nama mau dipotong saya ke Tuhan asih marah. Jika seperti dia orang dua sarpu kami masih palianan akan menguai daging cowok ada di apa takon nami tak kasih dokter dari Tuhan bahkan memang itu diopason kami adalah hukum rahmat marga situ orang do marga itu orang dokter kau jauh dan lama tunggu baru nang abedo anak kon nami mencari papa cuma suut siap banget cori matai Tuhan juga dilakukan kami asara dulu mahami satu akan alamat juga siguro dibuatai ramoti mahami satu akan jauh nalau dan saya akan araman itu Tuhan nami para tiroa dua mulu masih barakan masih balian anak kapan roh bunga pun nami do anak ni luas ni kuriai tak kasih motor di Tuhan kami dalam rahmat dari dalam macam Tuhan di Tuhan itu para tiroa disun sadar rohanami nomor bulan nomor guru dibaga seperti kianon asara moti mahami borkon sebagai nyamanami marga situ orang dalam mata bere ramoti mahami mati Yesus Kristus Tuhan kami amin ya
dia di pasar di bata Jehovah pasu-pasu nai ku yana kota nanai kuka di ba ini tai dewa ma habal gaul kamudiau ni di bata Jehovah ma ide pakdonga sari peon ima ide nomor 350 ayat sada tabai. Haleluya. Akan pugos kok lohat igoranai ko bisa didengar tipul mata duna sogot di bagasan hamuliau marede maitas yang pwede nomor 320 ayat 1 tambah ayat 2. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni kodi parbadia. Amin. Sai pananong do naniula ni tanganmu martua maho jalason. Bata amanami na di berwagidlang kodo na mga tukon patlohan sa kemi di dahodo dengan nanion irsan si kumorang do dameria boru aritonang na masakap na yung marbagas jalan aror na sida mangido pasu-pasun atau saya tatak menasida di bagasan asi ni roham
pasu-pasu jala ramoti manasida madite-hite pakaulongit. Yon alani asi do holong menguruham. Amin. Koda si Paingon di Pamasumasun Irsan Situmorang SPD Dohot Dameria Boru Aritonang SH di Pasahat Main Sian Koda Idu 22 ayat sada Sonoma Ido Arga Ado Barita Nadingga Sian Hamurau Gudang Aduldo Duminggan Roha Haholong Sian Perak Dohosea Santuarni Kuata Yesus Kristus Hiadora Termegi Manang Jujut Tapasahat di Aka Ulau Pamas-masuon Kata selamat menempuh hidup yang baru Jalai di Pasahat Songon Sadataniang Songon Sadatad Asa Toto Nau macam pasu-pasu perdonga sare peoni Gabe ulun nasida Menempuh hidup yang baru Menempuh pergumulan yang baru Asa sahat nasida Gabe keluarga na mertua Hira-hira boidora masuk di rumah Ado tolak ukur Nah diri piroha Asa bui keluarga ini Gabi keluarga na berbahagia Selamat menempuh hidup yang baru Kiranya menjadi keluarga yang berbahagia Ahado tolak ukur Nah didok keluarga yang berbahagia Mulusuk nain pamuli isu. Boido tolak kira-kira roham isona mas murah. Mulu mamora igana boido kira ni gabi berbahagia. Boi nang bura itu. Mulu mamora igana pasti dia berbahagia. Belum tentu. Jala boido tolak ukur kebahagiaan. Ima alani aka jabatan mana kedudukan Mulai dengan posisinya di kantor mana dia kaulauna pasti menjadi penentu di bagasan keberhasilan itu orang di perjalanan di mulutnya sadar atau tidak sadar ido naga betolak ukur kebahagiaan ada kau keluarga nama dok asal mama ora ibadah ului mah enamora do si baduan ului mah namora ni nato rasmi ului mah asal dari keluarga na berbahagia kusi ului mah nampe harus pekas dan tekas masih habulokan Jala ido na naik di paimo di podai magite-gite poda dan jaluruna sedarion hamorao dan bui gabe tolak ukur kebahagiaan nampe ripot hamorao alai hamorao dan jaluruna keberhasilan di nuhon di jol gimana baju kenapa dua haulion mana sangat enak mana adon pan dan gabe Yunanido rupa sedikit boyo berubah. Haudio ini sedikit boyo itu. Agapeo ini sedikit boyo salku. Alai holong di roha dan mungkin boyo salku sian roha itu. Ini mardame ini. Ala Tuhan Tuhan masih Allah. Ina patupa atau daun ada. Nanai si pasahaton di bagasan sedari. Kau mana jom-jom di tengah-tengah di mulut nani Kau mana totong pati dulu Kau pikiran nani Asal bui Tuhan Masalah kau di tengah-tengah di mulut nani Atau Tuhan Nang tahu nang saat nasibnya Ajari kasih Tuhan Nang dukoni Nangului Jaga masalah maho Nang di tengah-tengah di mulut nani
atau jalma tanyang nan. Nah, pasat kami titik doar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari di mahika Moses yang buku di nomor 360 ayat 1 tambah ayat 2. Irsan Situmorang doho dameria boru ariton di tali roamu na donuain yang berbagas atau kanyo kamu maju rohatan di dewata tari mo turubut pardongan sarepeon di halak Kristen dung dito pa dewata ajul main di do ibana ma dan linggan sa sada bawa ibu ubay ma di ibana sada bubur pangrupi di ibana bayan aku ni di Tuhan Yesus ganuk na paulakon na niurina iyaso alanina marmainan na palakpos sa do pangalak do nang namapuat na sirani. Songonodo di do ubawai Dungi songonodo di do hatani di bata tuaka burbur. Irsan Situmorang sarjana pendidikan. Olo doho makatidakon di jolo ni debata na boto saluhu. Do di jolo ni akadongan na di soros. Na di pangidorohamdo si Dameria Aritona. Na ni Ritmon gabe domam musaripe. Olo doho makaulong ibana siyan nasa roham. Dohot manglahon siyan nasa bugong. Uhud maparangin parangin abadia rap dohot ibana. Naulo doho mga juaju doho kagalion na. Tung surah hubungan parangina. Jalan nasa tupa paulahon.
manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatea kamu sogot molo nau sadaro hama muloi salunai dokma alusmu Waktu dokter to sadario di dulu ni bata di dulu ni oman na kungiso ngomong itu si Damelia dari tolang dari waktu dari yang nasa waktu dulu yang nasa gugur mengulakan buku tentang matarangi kon membagi arah baru tinggal to di sadeling ni mulu namanukun maau do dihualina Damelia aritonang sarjana hukum niririk si Irsan si Tumorang bahet dongamu sari naulu doho maka jongjokon di julo ni di bata nau boto saluhu doho di julo ni akadongan namu dison nari bagi dorohamno si Irsan si Tumorangon gabe sinon olo doho maka olong ibana sian nasa roham doho manglaw na tunay maradongkon ibana doho parparangeon parangi nagadia pabuala kristeko jalan aso tupa mahilolong ho manang tadi kononmu ibana paima disirang hamatea kamu sugut molo nau sadaro hamba nguloi salunai dokma alusmu Buat untuk penduduk sadarion di jolo ni data do di jolo ni dongan na kumu di sol na huwa olong ni do Irsan si Tumorang gabe rumahku sarike sian nasa rohaku dohot sian nasa gogorku mangulahon bukut parangehon na beria rap do di bana do di saileleng dingon atau masih lehonan tanasiamu mahamu pabuah hokmi padamu na poso ni debatago na mabuah katana tuhamu marhite-hite guar ni debata anak doto di perbadia domadok na pinadomu ni debata dan jadi sirano ni joma amin siala arsi marohana di dahamu di dopak kontuan debata mabubina tuhamu jadi pasal tengah damena betul nabi. Hatu audo mulubui hingga penuh dia doa ni debata tak marete memuji guarnan uhud di bagai Amin.
bamagijang Hodo harwani saluhut silalau naringgan do nasau libasa namulitus. Upasat kami masih yang nani domi tu kami tidak nami tuho. Saya jalon mai gabe uap nahutus di jolon. Pasu-pasu mai jalan ramoti asa perasia kami filianon. Pati belum haracon di tona tongan di buriam do di portibo. Buhai marwan nami marhide-hide tortibo. Asalamu tanda kami godang nisi dalam itu kami. Asal pikir kami madok moliate kuho. Mar hite Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Rak mahita madok tani yang hato pakai. Alea manami di bermagia. Saya tidak berdiri manfamu. Saya roh menghadamu. Saya tahu menerima menerima semua. Lea manfaat saya dalam mengucapkan. Saya tahu sesuatu sama saya. Dosa di bawah dosa kami. Sunahkan itu kemudian. Perdomaan Amin. Asih di rohani Tuhan Yesus Kristus. Los golok di rohani di Bapa Allah. Doa persoalan itu di porbadia. Madongani hamu salbuna. Amin. Media, bangku-bangku ini. Bye.
nasi nakabat ni Hami tanmobi na kun namya sa kunikan dua. Idolo ina pa panagara dita gua doh perguguan. Ya na usakit Hami nung ada po atong nunun. Lima nang mataro pas-paso perbagaso yan ako namin do perban namin sa suri Tuhan ang giya na mahigaw ni mar rumah tangga na siya yan ako namin do perban namin di jur ni kita sama karnu manang di jur ni bata pag kita sinimuro na po yung mga kami pagwawalas na ruhan namin manimuro na kami manimuro dohok-dohos asabama sa roamang rodang mula-mula. Muna asa mga lihat kami, lihat panggabian lihat perhorasan, injoron ni jam na masangap, lima di parepasan ni baru di pendaftaran ni anak, asa saat lihat pasu-pasu masih dapat terlibat, kami borang ni kasih umur, rapdo rasa di peraturan kami, pada apa misi kami. Susuhuan, isang mahita na masisabi-sabihan, na kanapatut-patut, itortorta, pernah sebutun. Alay, Diyos petang nasawad dia, asa huwag tabereng doho doktor ni, yan ako talo parmetake, tatakatul ma hasida, digita, jumulo ma anon, asa tong nami, dibalgan ni rohanami, yakan ng lubihurang, yakapakatayong, dihami akan nomor tindohor, do akan nomor hamarangi, asa tunggang dia tonggoy hami, namar si amin aminan, somon lapak ni pisang, namar tukol-tukolan, somon suga di robian. Amang permusik nami, asa dingkan huber kami, tortor ni anak nami do perben nami, bama na ho permusik.
dia tempat waktu na semangat lebih berguru tempat agak sempit asal masih ada kita mau tahunya. Jadi rumah saya rasa di parpuran. Torok di tak tahu rumah. Amal kabari bani. Ata tu kami di dikjon. Ina marhitehon. Dina macaro paso. Pau na poso nabi sajor itu hatai. Anggiat matuduk di jaro badan dokter dina. Ata paso-pasonya matapat ditai. Dihamu hula-hula nami. Masai nas rohana. Busok pahami mana tu jarak kami pau nabi na paso. Pama sebab arang-arang daerah ini mah tak siapa itu. kasih ketahui. Ani Borwi.
Terus